Inkulumbuso yephondo i-Eastern Cape uLubabalo Oscar Mabuyane wosulelwe intsholongwane i-coronavirus. Inkulumbuso yephondo ithe isakuqaphela impawu zokuba khona komkhuhlane okanye ezomkhuhlane, yathatha isigqibo sokuba iyozihlolela le ntsholongwane i-corona. Zithe ke xa iziphumo zenkulumbuso zibuya zibonisa okanye zingqina ukuba khona kwentsholongwane emzimbeni wayo, wathatha isigqibo ukuqalisa ukwazisa amalungu osapho lwakhe ekhaya, abantu asebenza nabo kwiofisi yakhe, nabantu ebeke wadibana nabo kutshanje, ebazisa ngezi ziphumo, ebakhuthaza ke ukuba abo bava iimpawu ezifana nezi bakwazi ukuyozihlolela le ntsholongwane ukuze bayazi imeko yempilo yabo. Inkulumbuso yethu ke izikhwebule bucala kwikhaya layo, nalapho iza kuqhubeleka khona nomsebenzi karhulumente, isebenzisa izixhobo zobuxhakaxhaka okanye zokuqhagamshelana zokusebenza, eqhagamshelana neofisi yayo, isigqeba okanye amalungu ekhokhele isigqeba, akwisigqeba esikhokhele urhulumente wephondo, wephondo, umasipala, urhulumente welizwe, kwakunye nabantu abakhokhele amaqumrhu nemibutho esebenza norhulumente ekuseni iphondo lethu phambili. Njengoba ke ilisiko okanye isisiqhelo kwinkulumbuso, iza kuqhubeleka ihoya imiba yabantu abathi bayibhalele kumakhasi onxibelelwano kwakunye nakwifowuni yayo, beyibikela izikhalazo, imfuno nezincomo ngomsebenzi karhulumente. Urhulumente wephondo ke unqwenelela umhlekazi uMabuyane okuhle, kodwa ngeli xetsha azawube ezikhwebule bucala nempilo ekhawulezileyo ngeli xetsha. Sisithi ke bantwini beliphondo, zonke iinkqubo inkulumbuso ebiza kuzizimasa nebemenyelwe kuzo ziza kumiswa ngokwangoku kude kube kudlula oku kuzikhwebula bucala bakhe.